Moi, je suis un travailleur du livre dans la forme que nous connaissons encore aujourd'hui, mais qui peut se transformer, évidemment, considérablement, qui s'est transformé au cours de l'histoire, et puis qui est en train de se transformer. Michel Butor. Techno, ouvrage réalisé par Michel Butor et Bertrand Dorny, 2000. L'exaspération des faubourgs traîne dans les supermarchés, sous les tabliers d'autoroute, sur les ponts enjambant les gares de triage, où les vieux wagons entrechoquent leurs explosifs, tandis que trains à 2 étages dégorgent foulards racés. La télé nous montre les bourses qui grimpent et redégringolent, entrelardant les feuilletons, et l'on voit s'amasser fortune pour quelques-uns, mais pas pour nous, sauf si l'on devient des vedettes dans les projecteurs tournoyant à travers la fumée des drogues. Transformer la rage en syllabes, apprivoiser la mort qui rôde dans nos couteaux et nos seringues, bazookas et kalachnikovs que nous présentent les infos. Dompter le fauve qui nous hante, dans une grille qui transforme en moire nos sombres rayures. Arracher au marteau-piqueur les décibels qu'ils nous assènent, pour forer, dans les coffres-forts de béton où l'on nous enferme, le souterrain libérateur qui nous fasse accéder enfin aux champs de neige, aux longues plages où surfait l'alcool de l'amour. Matériel pour un Don Juan. Lithographie en couleur de Pierre Alechinsky, 1977. Introduction à la promenade amoureuse. Je m'enfonçais, écœuré. J'appelais en inventant. Bien rugi. Lion. Est-ce la matinée du 1er mai qui revient, bien lui, lune plus calme? Tu râles, sinueuse, tes regards, tes naseaux respirant la mousson d'hiver, m'ont ravi. Torche, corne, je pâlis, me métamorphosant. Allegro ma non troppo e serioso. Hâte-toi, belle. Dans mon malheur, je m'enfonçais, écœuré, abandonné, en chantant à travers le prélude en 8 et 10, très allègre, Alla notte e giorno faticar de Mozart. Quelques aperçus des villages du Parvis, exquise versatile, tes regards, tes épaules, tes fesses, respirant le virtuose éolien, tes harpes, gentianes, je pâlis, approche, interroger, trébucher, nous répandre. Miroir avec quelques traces de giboulées sourds, je grelottais, fantôme dans mes naufrages. À l'aube, en écoutant Un poco più allegro, les bourgeons sur les allées du parc du Parvis, exquise suave, tes sourcils, tes épaules, tes ongles, tes paroles m'ont transpercé, ensorcelé. Chut, gentiane, miel, approche, volée, dansant, traversant. Merci, je périssais dans mes labyrinthes, maudit, quel gâchis. Je piétinais dans mes naufrages. Cette nuit, tes tresses en murmurant poco vivace, ma déclaration près de la fontaine qui s'était remise à couler dans son bosquet, imaginative, tes prunelles, ton menton timide, tes paroles m'ont ranimé. Respirant le vent d'est, gentiane, je tremble, approche, murmurer, naître, balbutier. La colonie des horlogers, Patrice Pouperon et Michel Butor, lithographie 2000. À l'écart, 18 septembre 1997, Lucinge, chef-lieu. Navigateur du temps avec un balancier pour assurer nos pas sur les cordes tendues tout autour de la Terre. C'est notre gouvernail sur l'océan des âges.
Autour du patriarche, allègre et souffreteux, nous aiguisons nos lames et refaisons nos comptes en rêvant d'automates pour libérer nos bras dans l'opéra des cœurs. Minutes diamantées et rubis sur les ongles, lettres en marcassite, émaux sous les couvercles, secrets chargés de perles, serrures minuscules, gazouillements de clés. Danseurs des parallèles entre fuseaux horaires penchés sur l'établi, tel un ordinateur, les yeux écarquillés pour établir le point des 1001 nuits. Sur les seins des duchesses palpitaient nos bijoux, nous faufilant ainsi dans fastes et châteaux, sans que nul s'aperçoive que les révolutions amassaient leurs orages. En se précipitant de seconde en secousse vers la fin du régime, le giclement du sang, le métronome fou, les fuites éperdues, les fureurs et les glas. Aujourd'hui, en écho, respiration du quartz entre soleil et neige, réfléchi par le lac, sous le bruit des avions, les craquements du monde, le gong du millénaire. Frère François, correspondant infime. À Ferney, 11 mai 1770, faubourg de Versoix. Voltaire écrivait à la duchesse de Choiseul. Mademoiselle, nous autres capucins, nous ressemblons aux amoureux dans les comédies. Ils s'adressent toujours aux demoiselles suivantes pour s'introduire auprès de la maîtresse du logis. Je prends donc la liberté de vous importuner par ces lignes pour vous demander si nous pourrions prendre l'extrême liberté d'envoyer de notre couvent à Madame la Duchesse de Choiseul les 6 montres que nous venons de faire à Ferney. Nous les croyons très jolies et très bonnes, mais tous les auteurs ont cette opinion de leurs ouvrages. Nous avons pensé que dans le temps du mariage et des fêtes, ces productions de notre manufacture pourraient être données en présent, soit à des artistes qui auraient servi à ces fêtes, soit à des personnes attachées à Madame la Dauphine. Le bon marché plaira sans doute à Monsieur l'abbé Terray, puisqu'il y a 2 montres qui ne coûteront que 11 louis chacune, et que la plus chère, garnie de diamants, n'est mise qu'à 46 louis. Celle où est le portrait du roi en émail avec des diamants n'est que de 25. Et celle où est le portrait de Monseigneur le Dauphin avec une aiguille en diamant n'est que de 17. Tout cela coûterait à Paris un grand tiers de plus. Nous servons avec la plus grande économie, et par là nous méritons la protection du ministère. C'est une terrible chose, mademoiselle, qu'une colonie ait une manufacture. Nous espérons que notre maîtresse indulgente aura pitié de nous, malgré les injures que nous lui avons dites. Nous sommes importuns, il est vrai. Mais nous savons qu'il faut faire violence au royaume des cieux, comme dit l'autre. Ainsi, mademoiselle, nous demandons votre puissante protection auprès de Madame la Duchesse, et nous prions Dieu pour elle et pour vous, ce qui vous fera grand bien. Je vous supplie en mon particulier, mademoiselle, de me mettre à ses pieds longs de 14 pouces de roi. J'ai l'honneur de demeurer en Christ, mademoiselle, votre très humble et très obéissant serviteur. Frère François Capucin, indigne. Les stalactites du Sphinx. Texte de Michel Butor, précédé des Intermondes du philosophe Épicure, eau-forte sur cuivre de Martine Racineux, imprimé sur papyrus. Typographie au plomb mobile de François Darros. Que t'advient-il, soleil, que je représente et que j'étais censé garder? Que t'advient-il, ciel d'étincelles, dont mon regard se nourrissait et dont je répandais la manne sur tous les champs de la vallée? Ce n'est pas seulement la pluie qui nous envahit, mais la neige. Le niveau des eaux monte encore.
le désert se couvre de flaques. Chassés par la crue qui n'en finit pas, les paysans réfugiés s'efforcent de les transformer en oasis. Mais ce sont plutôt des marécages, où s'engloutissent les palmiers qui ne peuvent mûrir leurs dattes. Et les animaux affolés aménagent quelques abris dans les cavernes des rochers qui émergent encore. Le vent charrie en hurlant des colonnes de sable givré. Les chacals sont remplacés par des lynx et par des loups. Mes pattes sont engoncées dans une carapace blanche où je ne sens plus mes griffes. Quand reviendras-tu, soleil ? Il paraît que loin d'ici, les froids se sont adoucis, qu'il n'y a plus de glaciers ni de banquise, comme si j'avais concentré dans ma pierre tout l'engourdissement du monde. Quand reviendras-tu, épervier, avec tes ibis pour me ranimer, pour me délivrer de ma geôle de larmes tranchantes, pour la transformer en aile et distribuer au désert tes averses d'abondance. Souvenir de la Grande Chartreuse. Buffon rêve ou 15 oiseaux métis, Michel Butor et Marc Pessin, édition Le Verbe et l'Empreinte, 1994. Pour Marc Pessin. C'était en 1946 ou 47. Je suis incapable de préciser pour l'instant. J'avais une vingtaine d'années, très maigre par suite des privations de la guerre, timide et fort incertain quant à mon avenir, malgré les études universitaires un peu irrégulières que je menais à Paris. Après avoir subi une légère intervention, fortement encouragée par médecins et famille, j'avais décidé de passer le mois de mai, qui fut splendide cette année-là, en convalescence active dans le massif de la Chartreuse, dont le nom m'attirait, car j'avais besoin de compenser mes aventures parisiennes, parfois risquées, intellectuelles et autres, par un peu d'écart et méditation. Le plateau des Petites Roches en Chartreuse. C'est sur ce plateau magnifique que se joue sous vos yeux une symphonie fantastique. Les sommets les plus prestigieux, du Mont Aiguille au Mont Blanc, se dévoilent et charment ainsi à distance une foule qui s'enivre de beauté et regarde en même temps les rois du vol libre s'élancer dans l'espace. Saint-Pierre de Chartreuse. Ses forêts, ses pistes de ski, ses rencontres brêles. Ce que nous allons vous offrir est peut-être différent de ce que vous attendez. La magie d'un village vivant toute l'année, chaleureux et dynamique, pourrait bien vous révéler des surprises et être l'occasion d'un profond retour aux sources, d'une grande respiration. Certains de ces oiseaux qui survolaient le massif de la Chartreuse atteignaient de telle vitesse que la résistance de l'air était trop forte pour eux. Ils se déchiquetaient alors en volant. C'est à cause de cela que la race s'est éteinte vers 1946. On ne peut jamais être sûr de rien, mais il semblerait là qu'il s'agisse du dernier spécimen d'oiseau métis vu par Michel Butor, au-dessus du site des Charbinières en Chartreuse. En vieillissant, cet oiseau est devenu mou et a été emporté par les dernières crues du Kievif en 1946. Jeune goéland vautour à l'éclosion. Remarquez les excroissances AB au centre de chaque mandibule. Bien que nu et aveugle à l'éclosion, le jeune goéland vautour est rapidement capable de se servir de cette arme, qui forme à l'extrémité du bec une sorte de pince aux morts croisés. Dès le deuxième jour, le jeune témoigne d'une grande férocité et attaque impitoyablement ses frères. Il les mord, les blesse et finit par les tuer. Ramage, Marcel Dumont et Michel Butor, édition La Balance, 1987. Ramage. Saison après saison, gorgée après soupir, baisers après l'orage, rosée après la nuit sous réseau de fibrilles, menus canaux, filaments de pylône à pylône et de transformateurs à centrales téléphoniques avec les antennes et les radars qui tournent, et dans toutes les cases de ces immeubles qui se réfléchissent l'un l'autre, les écrans de télévision qui papillotent.
traces de dinosaures dans la boue au long des fleuves de lave parmi les cendres de sigillaires dévastés par la tornade, et je sens le lait de la lune couler le long de mes rainures. Soudain, je suis tout bourdonnant d'abeilles et les rayons du soir dégoulinent de miel parmi balafres sur dos qui frissonnent et rampent parmi d'autres dos, et des nuques et hanches qui montent sur les reins et cuisses avec éruption et avalanche de seins et fesses qui les caressent, et de lèvres qui les baisent et de langues qui les lèchent et de sexe avec giclure de sperme. Devant l'horizon qui fait le gros dos comme un fauve, tandis que les troupeaux dévalent parmi les haies, dans les chemins creux, mouchetés de touffes de laine, mes racines palpent des rocs avant de rencontrer les racines d'un frère. Le lièvre est déjà passé depuis longtemps, le sanglier s'attarde, on attend le chevreuil sous des archipels entre lesquels se faufilent phoques et orques, les poursuivant parmi les récifs et les navires, dont les sirènes se répercutent sur les montagnes, dont les sommets n'apparaissent que par intermittence, comme les vedettes de la politique ou du sport. Dans un village de ruches, parmi les ombelles au creux de la carrière abandonnée, entre les tas de bûches qu'enlacent ronces, clématites et viornes au bord des tourbières, de feuille en feuille la lumière du soleil descend jusqu'à mes blessures. Navire à l'ancre de l'hiver, toutes voiles pliées sur les vergues d'ombre sous rivage, roulant les uns sur les autres, méandres à pirogue avec nids flottants, nénuphars, aigrettes, cygnes et spatules, chaînes à grands lambeaux de lichen en allée vers les marches des péristyles où s'arrêtent les calèches, d'où descendent les dames aidées par leurs domestiques noirs à longues robes fleuries. Arènes avec foule en chemise claire, chapeaux gris et noirs, éventails, mantilles, garçons passant, plateaux de limonade et glace, envol d'écharpes, fumée de cigares où parfois s'élève chez certains hommes le désir d'enregistrer leurs déclarations sur mes écorces. À chacune de mes aiguilles, la brume suspend un œil de fumée devant les frondaisons d'automne, par-dessus les bassins moussus du parc rouvert pour une commémoration en costume d'époque. Perruques, houlettes, falbalas, robes à paniers, chaises à porteurs, éperons, tricornes et viols dans les grottes artificielles à peine débarrassées de leur lierre. Villes avec dômes et flèches sur promontoires successifs battus par des raz-de-marée, séparés par de calmes baies ou des rades resserrés avec ports à aéroports surmontés de phares, et tours de contrôle jusqu'où le sang des montagnes remonte à travers mes veines. Mes larmes de résine ont salué vos poursuites amoureuses sous des régates avec voiles et pavillons claquants, devinés à travers la surface moirée de lune, et des troupes de dauphins qui viennent flairer les quilles, se frotter de gouvernail, écouter, intriguer, les cris, les rires et les claques des humains, se rassembler en concile pour les interpréter. Arrachements, bouquets d'échardes, haillons sous lesquels rampent des hordes souffreteuses dans les bidonvilles aux tôles écartelées, avec des flaques sous les robinets des fontaines et de grands terrains d'épandage, parcourus de flammes et pillards, tandis qu'entre mes branches le vent qui lève parcourt l'escalier des échos. Tout près d'ici, la source, un peu plus loin, la grotte et la clairière sous des veines sur de longs membres qui s'attachent à des ventres et torses qui se tordent en palpitant dans leur nage, parmi des algues et des chevelures autour de radeaux et d'îles rocheuses avec des pins tourmentés sur leurs échines. Filer ces champs sur les quais où courent les chiens, virent les camions des cimenteries et les motos des gendarmes. Les flotteurs mal peints s'amassent en bubons sur les cylindres des cordages et les poupes montent, descendent, tandis que le bras d'un jeune marin nonchalant tâte l'eau. Alors, la pluie du rossignol transmet sa plainte aux pistes du petit matin. Pour Marcel Dumont, Michel Butor, Gaillard, le 12 juin 1987. Michel Butor. Sérigraphie en couleur réalisée par Marc Pessin, 1990. Dialogue d'un couple, extrait du texte radiophonique Réseau aérien, publié en 1962 et formant le tableau. Nouméa. C'est notre premier grand voyage. La moitié du tour de la Terre. Sans presque rien voir. Pas trop ému ? Si, très ému.
De quoi aura l'air Nouméa? On s'arrangera. Et nos élèves? On s'habituera. Nous avons pris un énorme risque, mais il y avait tant d'avantages. Tout se passera très bien, tu verras. Bien attaché? Scellé à toi. Cale-toi bien dans le dossier. Pas le moindre malaise. Il paraît que, pour rentrer, on peut traverser tout le Pacifique et changer à Los Angeles. Nous aurons fait le tour du monde. Regarde, Le jour, l'aurore qui vient sur l'Inde. en brume rouge, Tout le ciel comme un bain de teinture rouge. teignant forêt. La pluie, L'avion fouetté de pluie. un contre-pluie. Le nuage tellement épais, c'est comme si le soir tombait. Mais une lame de soleil qui fend la toile des nuages, qui fend les tombées de la pluie. L'avion comme s'il tranchait un chemin dans une forêt vierge de nuages et de pluie. Tu dors? J'ai dormi un peu. Ça va bien? Ça va très bien. N'aie pas peur pour moi. Ne t'inquiète pas pour moi. Tout ira très, très bien. Tu es douce, tu es belle. Tu vas devenir de plus en plus belle. Je t'aime. Lune qui monte, monte sur les rives de Bornéo. La forêt. Ta forêt. La lune dans ta forêt. Tu dors? Dors dans cette forêt. Je te porterai dans cette forêt. Tellement épaisse, tellement inconnue, tellement peuplée de serpents. Dieu de serpents, de sifflements de serpents, de grondements de volcans, de claquements de becs d'oiseaux. Tu me tiens, tu me portes, me fais franchir ruisseaux, tu me défends, me caresses, me fais boire, me couvre de fleurs, tu me laves, tu me fais couler sur la langue le jus d'un citron merveilleux. Rêve, dors, je marche, je te ferai la voix au milieu des forêts de Célèbes, la nuit percée de lune. La terre tremble, La lune tremble, et tous les arbres tremblent, perdant leurs feuilles, leurs fleurs, perdant leurs oiseaux. mes cheveux tremblent, Tes cheveux sont remplis de fleurs et d'étincelles, tes cheveux traînant dans les flaques. plus de chaussures, plus de bas, plus de corsage, mais des bijoux. Dors, je te tiens la main, ne crains rien, je suis près de toi. Je ne dors pas, mais je rêve avec toi, je rêve de toi, je te rêve. Où? Dis-moi. Quoi? Dis-moi. Je ne vois rien, je ne sais rien. Je pense qu'il s'agit d'un désert. Je suis étendu, Je suis étendue près de toi. mais nous ne sommes pas immobiles. Nous voguons tous les deux sur les vagues de sable. Du plus doux, du plus fin des sables. La Nouvelle-Calédonie, le cordon de récif, le lagon, la rive, Les nuages, les forêts, les vallées, les maquis, la ville. une petite ville perdue. Toute une grande île perdue. Embrasse-moi.